zaangc naaic cien oc, zeiz. Biamv naaic njien oc. Gauh huaav nzuonx oc, koi aac, mbuo mangc nyei naaiv nziaauc oc. Ih hnoi nziaauc ih hnoi. Hnaangx zorqv, an jienv gaeng naaiv ninh yietv nyanc nor hopv baac. An naaiv ba'laqv gaeng mbuo zaeng se mbiauh loc wuov. An naaiv hnaangx longv naaiv, ninh yietv jiex naaiv. Naaiv lunx baan mv buatc lorqc. Nyei ong mbuo zoux daaih, taux nyei jaa-zeng zoux daaih. Youh camv nyei, taux naaiv deic-bung naaiv, youh camv. Naaiv dapc naaiv mv zuqc se mv gaengh jiex, mbuo mv jiex dapc daaih, mbuo zuqc zoux jiex yiemc, maaih yiemc. Daaih naaiv meih dapc yiemc daaih liuz, meih nyomz liuz, se buatc maaih camv camv nor, meih laaix jienv, meih zungv wuov hmei bun naaic, torngv norm fiangv, fiangv daaih, cuotv cuqv daaih nor, mbuo nyau cuqv daaih, jienv bun wuov hmei naaic yie bun. Liuz mbuo zorqv cuqv mbuo mienh mingh dapc, mingh dapc, dapc dapc liuz cuotv cuotv daaih yie siang nyomz nyomz nyomz, aengx dorh siang-jeiv, aengx dorh siang-jeiv aengx lorh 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 naaic. Nyomz nyomz aengx lorh lorh, hnangv nor mbuo nyomz, lamh maaih siang maaih nzuonx siang-jeiv za'gengh mbuo zoux mbuo mangc gaax nor, maaih. Jienv naaic mbuo nor zoux naaic, mienh gengh buatc hnangv nor, Zouv zuoqc nor, yie mbuo daaih nyanc lorqc. Mbuo zuqc tiuv jienv laanh zoux nyei, luoqc zuqc zoux nyei. Maaih dorn nyei, yie mbuo nyei haic, yie mbuo dapc doix dongz nyei. Dorn camv gorngv, mbuo deix dorn daaih tengx mbuo dapc daaih maaih, yie mbuo haih ndiev nyei oc. Deix dorn haih ndiev nyei, zuqc hopv mbie oc, deix dorn zuqc dapc lorqc, deix dorn hopv mbie. Naaiv maaih ziex Ziex nyungc nyei doix. Gorngv heuc ga'leng nor fai maengx wuov oc, ziex nyungc wuov. Sieqv deix ndau wuov tengx deix. Sieqv wuov dorn mingh tengx meih, ninh gorngv. O, ninh mingh tengx deix meih oc. Maaih dorn. Meih nyei Janx-Lauv bung daaih oc. Zuqc nziex oc, m'dauh sieqv wuov dorn mingh tengx deix meih dapc oc. Yie naaic gaax ninh maah, meih naaic gaax ninh haih oix meih fai mv oix oc. Dapc daaih hitv deix muangx yie mbuo zouv nyanc aqv oc. Mbuo mienh muoz-doic hitv deix muangx daaih caux yie mbuo nyanc oc, yie mbuo dapc gengh ziangx. Mv hiuv nor dapc ziangx hneiv hitv deix zouv nyanc aqv. Nyanc mbiauh bumz hneiv, hnangv zaang. Dongh naaiv deix naaiv zoux buoqc zaangc mienh oc. Naaiv ninh haih zuqc buoqc zaangc mienh. Naaiv ih hnoi yie mbuo zoux jienv deix dorngx daaih liuz njang hnoi, njang hnoi mbuo yietc zungv daaih caux yie mbuo daaih nziaauc. Naaiv ih hnoi ninh mbuo, naaiv ninh hmuangv laangz hnangv nor. Mbuo naaiv nor mv gengh hiuv aqv. Mv dauh zaangc buoqc, buoqc zaangc mienh zoux ziex hnoi loh. Yie daaih haiz ninh mbuo oix haic duqv maengx deix, nduov mienh maeng liuz yie baac zoux bun ninh mbuo. Liuz hopv mbiex loh ih naaiv. San miangh mbuo, sen nziex mbuo, naaiv dorc mbuo zungv zungv hnaangx daaih mbuo naaiv nyiec, nyiec liuz daaih maaih jienv gong nor. Dauh naaiv buoqc zaangc mienh wuov ninh zaangc deix jauv zoux daaih hitv deix zueiz. Meih heuc haaix nyungc? Yie mv baac heuc mbuox lorqc, Jiem Seng. Jiem Seng. Deix mangc gaax, mangc zoux ziangx daaih mangc gaax, nzueic fai mv nzueic mv gaengh hiuv. Yie hitv naaiv ninh zoux jienv oc, ninh saangv jienv, mbiuv jienv norm ga'naaiv oc. Hitv deix cuotv daaih mangc gaax hnangv haaix nor. Nzueic dingc aqv lorqc naaiv. Naaiv ninh ganh zuangx hlauv, ninh ganh gaeqv hlauv daaih liuz zanc ninh ganh aengx dorh daaih zoux nzueic.